We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Bicol region, in the Philippines, and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng Bawat Pilipino. TV Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon mga kapuso. Uni na ang Balitang Bicolandia. Hatod niya ang mga pinakadarakula at sinhoreng bareta sa Kabicolan. Ako po si Catherine Henry. Kami ang tropa ng katotohanan, mahatod din mga baretang mayong pikikilingan, mayon din pigpoprotehiran. Ako si Jesse Cruzat. Live hali digdi sa GMA Complex Naga City, ako man po si Rain Palino. Sarong Chinese vessel na padaong sa baybayon kan kadagatan kan Bato Catanduanes huli sa panahon. Mga residente naghadit. Uya ang report. Nanotaran ang sarong Chinese vessel sa islang probinsya kan Catanduanes. Sigun sa mga otoridad, tulong aldaw nagtinira na sambitan ng Chinese vessel sa Bato Catanduanes. Kanienot na alarma subuot ang Navy Force sa presensya kaini. Alagad basado man sa report kan Maritime Situational Center, mayong man subuot ginibong aktibidad ang lunad kan Chinese vessel. Na siyempre, na-alarm tayo. We coordinated with our Coast Guard mga kasama natin dito. Under na siya na sa internal waters. So, we coordinated with our Coast Guard. So, immediately they pinuntahan nila. And on our part naman ng Navy Force, we alerted, we asked the Southern Luzon Command if they can provide a maritime aircraft to patrol just to assert our sovereignty. Posible subuot na nagdaong sa naan barko, huli kan maraot na panahon kan mga nakaaging aldaw. Asin kan nagrahay na ang panahon, dagos na ining huminali. Sigun man sa Navy Force, mayo subuot ikahadit ang publiko sa presensya kan barko. Halit sina hulita dagos man subuot si ginibong pagbabantay kan mga otoridad. Ini si Charm Rehilias, Balitang Bicolandia. Maabot sa 2 milyones pesos na kwarta, nahabon kan limang suspetsado sa bodega kan sarong courier service albay. Para sa bilog na detalyes, uyan report ni Jesse Cruzat. Maabot 2 milyones pesos ang nakuakan limang suspetsado matapos laugon ang bodega kansarong courier service sa siyudad ni Legazpi. Basado sa investigasyon, nagroronda ang gwardyang si Sunny Sacueza kan bigla na sa nasubutin ng pakulon kan mga daipan na bibistadong suspetsado. Hindi pa po tayo makapagbigay ng detalye kung ano yung mga nawala. So siguro tapusin muna natin yung investigasyon. Ang mga katrabahong rider subot kan gwardya nakadiskubre digdi na inot pang hinuna na nagsusubasa na. Sa ngunyan, pigi-imbestigaran pa kan mga otoridad ang insidente asin kung iguanin inside job na nangyari. Pigri-rikasaman kung makakatabang ang CCTV sa lugar. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. The Hopes and Captain Operation Anserong Fixer sa Pantalan kang Matnog, Sorsogon. Pigbisto ang suspect na si Ariel Gara Celestial, 40 anyos, kang Barangay Manhumlad. Tulos na nagkondisir ang mga kapulisan ning operasyon makalihis na makaresibe ang Matnog MPS ning reklamo dapit sa subuot na pangingikil kan sospek sa mga driver nin truck tanganing matawan ning prioridad sa pagsakay sa Roro pasiring sa Samar. Nakuha sa sospek ang 2,000 pesos na marked money na ginamit sa operasyon. Target subuot kang sospek ang mga nasa pila sa kalabaan kang Maharlika Highway na pasiring sa Samar
siring ka mga cargo truck, private vehicles, at si mga pampasaherong lunadan. Car seat para sa mga aki ipapautob na kang LTO. Mga namamanwaan, banga ang sentimiento sa bagong pulisya. Uyan report ni Rain Palino. Luway-luway ng pinapabistukan Land Transportation Office ang pag-implementar kan car seat para sa mga aking nag-eedad 12 anyos pababa. Inisusog sa Republic Act 11229 o Child Safety in Motor Vehicles Act. Sigun sa LTO Naga Chief na si Vanessa Marilles, di ipamantulos ini ipapautob mantang padagos paan sa indang information dissemination. Ang mga nagkakailan 12 anyos pababa, kinakaipuhan in car seat sa likod kan driver. Alagad, kung nasa 411 subot ang langkaw kan aki na loog pa sa nasabing edad, pwedeng seatbelt na sanaan gamiton. I-educate na muna po sinda, sasarabihan na muna po na katong manungod po duman sa Republic Act na ini, pero po may pamampong ticket na itatao or day pamampo kami mag-apprehend. Nagkapirang motorista man na may pasaherong aki ang hinapot kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia, manungod sa indang opinyon kan bagong ipapautob na lay. Iguang may pabor alagad may ibama na nagduduwa-duwa pa. Siyempre po, yung una kita dyan sa gastosan niyan, lalo na ngunyang pandemic po baga, mas pa-prioritihon mo yung pangangaipo mo una bago iyan. Kung mabakal na naman kayo papa-implement, so another gastos na naman. Pero para sa ko, secure dyan sa aki. Si inanak ko, 3 years old pero ano siya? Dakula siya. Paano to? Tapos 8 years old pa. Baka ang 8 years old, baka pwedeng yung seatbelt na lang. Sa ibong kanbangang opinion, padagos ang pagirumdom kan LTO sa mga motorista na magsunod sa traffic rules para maibitaran ang mga aksidente sa tinampo. Kaiba na si Gerald Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia. Kadaan na 4 katao asinta imababa sa 10 high-powered firearm na recover sa nangyaring enkwentro sa pagultanan kan mga soldado sa asin pigtutubudang rebelde sa barangay Toytoy, Garchitorena, Camarines Sur. Sa nagunong impormasyon kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia sa Division Public Affairs Office, pigsasabing pasado alas 10 pagkaga kasuudma kan mangyari ang nasambitang insidente. Pigsasabi man sa report kan magkaperang residente na dai mababa sa 20 mga rebelde ang nanutaran sa nasambitan na lugar kan mangyari ang inkwentro. Na-recover man sa pinangirihan kan insidente ang magkapirang M16 rifles, M14 rifle as in M203 grenade launcher. Mientras tanto, pigkundinar man ni Major General Henry Robinson Jr. ang Commander ka 902nd Infantry Brigade ang paggamit kan mga rebelde sa mga jóvenes sa mga siring na enkwentro makalihis na manotarang igwang sarong minor de edad sa insidente. Sarong firing range bukas na para sa mga gun enthusiasts sa Naga. Target shooting, posibleng pagkasibutan ngunyang pandemya. May kagsidiri, kam pasilidad, may patanid sa gun owners. Uyan sa Kuyang Report. Liwat nang ibubukas para sa gun enthusiasts ang sarong firing range, ngunya na bulan. Matapos ang temporaryong daipag-ako ng walk-ins komo pag-utob sa IATF protocols. Inisubuot marhay na bareta para sa mga fans kan gun sport ngunya na pandemya. Ang may kagsadiri kan 1,500 square meters na propriedad, inihera sa Balitang Bicolandia ang gun safety rules na dapat subuot aram kang gabos na nagsasadiri ng badil. Sigun sa iya, sa pagkapot ng badil, pirming isipon na iguining laman na bala, dahi subuot itapat sa anuman na habo mong tamaan. An moro, dapat yaon sa luwas kan trigger kan badil kung dahi ka pasigurado sa target, asin pirmi subuot maging sigurado sa tatamaan maging an nasa likod asin palibot ka ini. Pinaka-importante, iyo ang pagkakaigwaning lisensya kan badil asin ka may kagsadiri ka ini. Maging responsable po ang kada may sadiri kang badil. Kasi sabi nga ni Kian, ang badil is ang kadaklan takot sa badil. Pero kung tataw po kita mag-ataman, bako man po ining makatakot. Pero may pag-iramdam na since igwa ka mukhang badil na yan, dapat aram nindo ang gabos na responsibilidad ka yan. Ang firing range kan pakol bukas para sa mga nagpra-practice ning practical shooting, defense shooting, as in kombinasyon kaini sa course of fire. Igwa ining entrance fee na 300 pesos as in diskwentong 100 pesos sa mga miyembro kang gun club. Libre naman subot ining pinapagamit sa mga nagtitraining sa pulisya.
Kaibanan, si Jovel Ubiso, Catherine Henry, Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Padagos pa ang paglangkaw kanumero kan mga tinatamaan kan COVID-19 sa bilog na kinaban. Sa Kabikolan, 5,502 na ang nagpositibo sa COVID-19. Uyan Report. Sa talakan Johns Hopkins University and Medicine Coronavirus Resource Center, nag-abot na sa 103,418,646 ang kaso ng COVID-19 sa enterong nasyon. 57,320,603 ang na-recover sa nasabing helang. Mientras, 2,237,973 ang binawian ng buhay. Sa Pilipinas, nasa 527,272 na ang kaso ng COVID-19 basado sa pinakahuring tala ng Department of Health. 487,574 na naitalang narahay sa helang, as in 10,807 man ang binawian ng buhay. Sa South Luzon, uminabot na sa 101,964 ang nagpositibo sa COVID-19. 96,345 ang nakarecover, as in 1,485 man ang nagadan. Mientras tanto sa Kabikolan, 5,502 na ang nagpositibo sa COVID-19. 4,936 ang naitalang narahay sa nasabing helang, mientras 145 man ang binawian ng buhay. Igwa naman na total na 2,316 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Camarines Sur, 1,274 sa Albay, 730 sa Masbate, 656 sa Sorsogon, 282 sa Camarines Norte, as in 202 sa Catanduanes. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Paggamit ng face mask mantang lunad ng pribadong bihikulo, pigtutulod. Reaksyon kan mga namamanwaan aramon sa report ni Charm Rahiles. Nakagunonin manlain-laing reaksyon ang bagong pigpautob no pulisiya kan Land Transportation Office o LTO. Inikatakod kan pagsusulot nin face mask asin face shield sa gabos na pampubliko asin pribadong lunadana. Si Tatay Nick, sarong tri-mobile driver asin may sadiri kan sarong private vehicle. Ano ma'am, for safety reason po ma'am, dapat lang po magsulot ng mask in public, di ba? Ang iniwasan po dyan yung makahawa po or magkahawaan ng mga pasahero. Sagun sa saiya, kaipuhan ng gad ang pagsulot nin face mask, tanganing maibitaran ang paglakop nin dawa anumang helang, urog ng unya na igwang COVID-19 sa enterong kinabana. Si Tatay Maniman, igwang siring na sentimiento. Dapat nakamaskit ha, dahil dito sigurado ang mga kataraita kung may mati o bagaman may sintomas, mas magayon manggirare nakamask. Mientras tanto, pigpurbaran man ko anan kan sa tuyang team anlado kan LTO, alagad da iininag taong pahayag. Kaibanan si Nelson Bihino, Charm Rahiles, Balitang Bicolandia. Tinagba Festival Padagos alagad online na iseselebrar mo niyang taon. Mga pagbabago sa selebrasyon, aramon sa report ni Catherine Henry. Ibabalik ngunya na 2021 ang taunang selebrasyon kang Tinagba Festival sa siyudad ni Iriga. Ang tataramon na Tinagba, gikan sa terminong tagba o pag-ani ng paroy o kaninot na bunga ni mga tinanom. Ang selebrasyon kaini kasabay kang Our Lady of Lourdes kada Pebrero, kung sain ang mga pinakainot na ani ng gulay o prutas nasa kareta nagguyod ng damulag asin pinaparada sa kasentrohan. Sa paglihis kang panahon, ang mga ini, lunad naman ni mga truck na pigdedesenyuhan. Ninhuli sa pandemya, angat subuot sa local tourism office kang syudad ang pagtindir ka mga aktibidades sa Tinagba Festival na nakatuudan na. Araw ka mga parada, major competitions, konsyerto, asin iba pa. Ang kasimbagan kang LGU tanganing maipadagos ngunya na taon ang pagselebrar ka ini, darahon subuot ang Tinagba Festival online. Ang Tinagba Festival online poon Pebrero 6, Enero 9, asin aabangan man ang sarong bagong aktibidad, ang Tinagba TikTok Challenge sa Pebrero 11. Kahit at the middle of pandemic, we are so happy
because we make a way that the Nagba Festival will be back again, but this time it's online. Kinakaipuhan na maibida sa TikTok challenge bako lang ang talento kang irigenyos, maging ang pagpahiling kang mga mayor na rason taano pigbilog ang pista. Ang pagpasalamat para sa magayon na ani kang root crops, prutas asin gulay. Ang premyo, maabot 5,000 hasta 20,000 kada kategorya. Kaibanan si Jovel Obiso, Catherine Henry, Balitang Bicolandia. Sarong lalaki gadan makalihis na manlaban sa operasyon sa sarong patubadahan sa Daraga Albay. Suspek pigbistong miyembro subot kan NPA. Aramon ang report ni Jesse Cruzat. Gadan ang sarong lalaki makalihis na manlaban subot sa ginibong raid sa sarong patubadahan sa Daraga Albay. Sigun sa mga otoridad, sa katahawan kan operasyon sa P4 Barangay Tabon-Tabon, nagbunot subot ng kalibre 357 na badilan ng lalaki asin pinaputukan ang operatiba kan pulisya. Pigbisto ang suspek na si William Abrigo o alias Ka Omar kan Barangay Mariawa Legazpi City. Basado sa investigasyon, nabistong miyembro subot kan NPA si Abrigo asin saro sa pito na ng ambush gadan sa tulong soldado sa Barangay Bangkirohan kan parehong syudad kan nakalihis na bulan. Sigun kay Daraga Deputy Chief of Police Archie Cristobal, pigsang ataning kasong 3 counts of murder asin 1 frustrated murder si Abrigo asin an anong niya pang pag-iriba kan sa indang opisina. Noong nangyari last January 17, 2021, naambush yung apat na military and may isang nakasubay na siya yung naka-identify sa personality nitong si William Abrigo. Apwera sa nangyaring ambush sa Legazpi, imbelto pa subuod si Abrigo sa ambush sa Manito Albay kanakalihis na taon. Mientras tanto, pinahimutikan man kan pamilya ni Abrigo ang akusasyon kan pulisya. Pigsasabing construction workers sa nasubot ini, asin dahi imbelto sa mga aktibidad kan makawalang grupo. Ito na may mga naradang badi, larong ka na kinabanda, wara man ang sirda, sana magmagwarong ka na nagumbo. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Lalaki arestado makalihis na makuananin badil asin illegal na droga sa banwaanin Kalabanga. Uya ang report. Arestado ang 26 anyos na lalaki sa Barangay Santa Cruz, Kalabanga, Camarines Sur huli sa pagbalgar kan nakapirang kaso. Ang suspetsado binistong si Simeon Velarde III o mas bistado sa apod na Elias. Sa pagrikisakan Kalabanga PNP, nakakumpiskar sa suspetsado ang sarong sa Shane in pigtutubodang shabu, granada, sarong kalibre 38 badil na may siyam na bala, asin saro pang kalibre 45 na may 45 bala pa. Sigun sa Hepekan Kalabanga PNP, enot nang nagkaigwanin kaso ang suspek kan magpaputok ininin badil kan ini 14 anyos pa sana. Actually, nakulong na yan dati nung nagpaputok siya ng baril. 14 years old lang siya noon. Nahulihan pa siya ng baril. Nung 18 years old siya, nakulong na rin siya. And then, nag-plea bargaining siya. Nag-avail ng probation. Pero hindi niya tinapos. Pinagmarahay kan kapulisan na magpaluwas din search warrant para sa suspetsado matapos makaabot sa indaan report na igwain ng daradarang badil mientras nagkakayod din tricycle. Namin ito mahuhuli kung di dahil dito sa mga concerned citizen, sa mga tao, mga barangay officials, sa local government unit na tumutulong sa amin pagkalap ng impormasyon para itong mga ganitong tao na may involved sa mga nakawana ito, aming mahuli. Nagsayuman naman magtaunin pahayag ang suspetsado, katakod kan patong-patong nakasong sa iyang kinakahampang. Hinahalat man kan mga otoridad ang resulta kan drug test kan suspek asin nag-iimbestigar kung sa inhali ang droga asin badil kaini. Kaibanan si Gerald Gandia, Rain Palino, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Biyahe kang bus as in van sa Camarines Norte, mabuelta na sa Pebrero 8. Mga panundon sa travel protocol para sa COVID-19, ipadagos na ipapautob. Uyan ang report ni Don Jimenez. Mabuelta na ang biyahe kan mga bus asin van sa probinsya ng Camarines Norte pasiring sa Metro Manila asin sa pagtaraid probinsya sa rehiyong Bicol. Ang test kaini, sigun kay Adel Zamudio,
Planning Section Chief kan Provincial IMT kan Camarines Norte, kaipuhan na mag-utob sa pirang mga kondisyon, siring kan pagkundusir nin dry run o simulation tanganing maging sistematiko asin organisado ang pagbuelta ka na sambit na public transportation. Katakod ka ini, pigtawang duo ni Zamudio na nagtitinir na epektibo ang pinaluwas na Executive Order kan Gobyerno Provincial kan Camarines Norte dapit sa kinakaipuhang rekisitos kan mga nagmamaut na magbiyahe siring kan health certification asin negatibong resulta kan rapid o swab test para sa COVID-19 ang test na makakuan ng travel authority. So kung mapapansin po natin, hindi na gaanong magmamanual ang sistema ng pag-approve ng travel pass authority, kundi mas magiging organisado na po at sistematiko ang sistema. Magiging point-to-point man subuot ang biyahe kan busa sinvan kung sain magkakaigwanin matanos na koordinasyon sa pinaghalean na terminal pasiring sa destinasyon. So pagpasok po ng isang bus, i-screening din po ng ating mga tactical resources doon na tinatawag na po. At maminti na kung ano po talaga yung ilang pasahero ang umalis ng PITX na dapat ay siya rin makikita doon sa kanilang manifesto. Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Grupo kan mga kababaihan sa Baaw Camarines Sur gagamiton ang sa indang produktong bag sa pagtabang sa pagpapaklase sa mga operang kaakian. Uyan istorya ni Catherine Henry. Bukas na ang Lakolokal Store sa banwaan ng Baaw Camarines Sur. Ang social enterprise na ini, binibilog ka mga paratahing kababaihan sa nasabing lugar. Apwera sa pagkakaigwaning trabaho para sa mga paratahi, obheto man kang proyekto ang makapagsuporta ng pagklase ka mga jovenes sa banwaan. Any project that I undertake, it should be, I start with my local community. So, ang purpose ng Lakolokal collaboration is to earn funds, to pool funds so that we can send students to further education. To help send students to school, to promote local products, to support local entrepreneurship, and of course, to have artists. Ang mga bags as in tukawa na dinisenyo kan grupo, konsepto man ang kagayonan kang kababaihan. Kaibanan si Nelson Bihino, Catherine Henry, Balitang Bicolandia. Nakuha ang 12 gatos na board feet nin lumber sa Masbate. Sa Panginginot kang Community Environment and Natural Resources o Senro, aksidenteng nadiskubri ang abandonadong haro 0.5 cubic meters na nara mantang ang grupo nagsagibo nin 2-kilometer transect line sa Monreal, Masbate. Tulos man ining dinara sa opisina sa San Jacinto, Masbate. Asin padagos man ang pagirumdom kan otoridad na iwasan ang pagputol nin kahoy lalo na sa mga sinasabing protected areas. I-report ang nasambit na insidente sa Protected Area Management Board. Uy, Rain and Catherine, no? Pasalamatan niya ito si Gabos ng mga Bicolanong naghinanyog at sinagantabay sa satuyang pilot episode igdi sa Balitang Bicolandia Kansudma. Aram mo, Jesse, bako lang talaga limitado sa mga Bicolano si mga nakadalan kan sa tuyang programa. Igwa nga ning hali sa ibang region, ibang nasyon, talagang bako lang digdi limitado sa Kabicolan. Yeah. Sigurado ako, kada banwaan, kada lugar igdi sa Kabicolan, asin sa luwas kang nasyon, igwang kanya-kanyang bareta, asin istorya. Kaya man, ang sa tuyang mga kapuso, iniinggan niya ratang mag-share kang sa indang mga istorya igdi sa muya. Madadala ng episode na ini, asin iba pang lokal na bareta sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Asin pwede man po kamong magbisita sa Samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV. Asin i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibaybang rehiyon. Ninhuli ta sa GMA Regional TV, local news matters. Asin sa gabos natong mga paradalan, ano? Gabos sinda talagang tigaabangan ining balitang Bicolandia. Asin si satuyang episode kansud ma Rain and Catherine uploaded na sa satuyang YouTube channel kaya pwede na nindang i-check duman asin na dala nun si buong episode. Mas nakaka-inspire magtrabaho kasi nahihiling mo na dako lang nakaka-appreciate sa imo. Ayan, i-greet naman ang satuyang mga kapuso na nag-abang kasuhapon sa satuyang pilot episode. Yes. Ang satuyang mga kapuso
sa Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon, asin Masbate. Diyos mabalos po sa inyong pagsuporta sa Samuyang Pilot episode kahapon. Mm-mm. Saka dakol na inspire sa istorya ta sa hapon, lalo na si ibang ito ba ang kumbaga nawawaraning pag-asa, si ibang nakadalad ka itong mga kumbaga survival sa Albay, sa Calabanga. Halo-halo si istorya ta na may maugma, may nakaka-inspire. Ikaw mo ang sa kuya mga co-anchors, ano ang namamati nindo na finally igwa ng bareta igdi sa Kabikolan? Iyo ako personally, ako maugma ako ta aramtama na gabos ni mga Bicolano talagang nagki-crave sa mga bareta igdi sa satuyang lugar. Sa man iba-ibang probinsya igdi sa Bicol region. Totoo yan kasi Miss Kika to pag nag-news gather ako syempre iba ang pagmati na nahihilingin daan sa dirinda sa TV. So garo mas naiinganyar sinda na mag-istorya o kaya magsabi kan sa indang mga suhestyon na para sa ikamamaray, buko lang ninda kung pati para sa ibang tao. Talagang ako, personally, nakaka-proud na makatrabaho ka. Mataaram ko ang sa indong mga istorya, importante yan. And, ngunyan na Pebrero, aside sa Valentine's Day, ma-celebrar na kita. Mayo man. Pero ma-celebrar kita, ngunyan na bulan ni Hearts Month. So, Hearts Month, anong yaon sa Hearts Month, Jessie? Balik sa imo. Mayo akong aram dyan ay. Pag mga araw kayang urulay, garo, aram nindo, inosente kita dyan. Ako, CDOH, kaya may tigpo-promote man na heart diseases. So, dapat aram to ko ano mga pwede tang gibuhon para maiwasan kumbaga ang mga heart problems. Talagang local news matters. February, aside sa Hearts Day, igwaman po mga kapuso ang satuyang Tinagba Festival. Gigibungon po yan sa syudad ni Iriga. Aram nindo, dakulang angat nga ni para sa indang tourism office kung paano ninda imumukna or ititinir ang mga aktibidades ngunyan na Tinagba Festival. Ngunyan online na may pa-TikTok challenge pa. Nag-adapt talaga sila sa new normal. Aram ko, ika, Catherine and Wayne, kamundua, nagti-TikTok man gawin. Dahil. Garo may nadalan akong video nindo. Asin iyan ang pinakadakula, asin mainit na bareta sa Kabikolan. Ako si Rain Palino. Liwat mga kapuso, Diyos mabalos po sa indong pag-antabay. Sa muyang mga bareta, lalo na sa mga kapuso na itong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako po si Catherine Henry. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi, ninbong puso para sa Pilipino.